ʻOku tulou ki he talamalu ʻo e fonua, lotu pea mo e ako. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa atu ki he ngaahi haʻa kotoa pē ʻoku fakatapua. Pea pehē foki ki he kakai tupuʻa ʻo e fonua ni. Matakali Ngunguala, mo Nāpuli ʻo kinautolu ʻa Kenipela ni. ʻOku ou fakaʻapaʻapa ki he Tamasiʻi Pilinisi Kalauni ko Tupoutoʻa ʻUlukālala, ʻUlu ʻo Haʻamaʻafu mo Haʻangata Tupu ʻoku meʻa heni mo hono fale. Pehē ki he Taʻahine Pilinisesi Lātūfuipeka ko e Talafekau Lahi ʻo Tonga ki ʻAositelēlia ni. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa atu ki he houʻeiki, kau tauhi fonua, fale ʻa matāpule, kau taki fakapolitikale fonua ni, pea pehē foki ki Tonga, kau taki lotu, pea mo Tonga kotoa pē ʻoku meʻa mai mei ha faʻahinga tapa pē ʻo e kolope. Talitali lelei kimoutolu ki he polokalama ʻUnivēsiti Loʻau, ko e polokalama ko eni ʻoku ʻiloa ko e Tātālanga Lepa Loʻau, ko e kaveinga lahi, pea ko e kaveinga siʻi, ko e ʻuhinga ʻe motuʻaʻi ʻuhinga, ko e fai ha vakai ki he tauteuteu fili Fale Alea mei he Maʻananga Tonga. ʻOku ʻi ai ʻa ʻeku fakaafe ki he efiafi ni, ʻa ia ko Holosini Uata pe ʻoku ʻiloa ko Tupou-mo-Lotuma. Pea ʻe ʻoange kiate ia ke fai mai haʻane talanoa mo haʻane vakai ki he ʻamanaki ke fai ʻetau fili mei Tonga. Moʻoni pē ʻetau ngaahi tālanga mei muli, kae toe makehe ange hono ʻomi hangatonu pea mei Tonga, ʻa ia pea ʻoku ʻi heni ai ʻa Holosini Uata. Fakamālō atu hoʻomou meʻa mai, kae tuku mai e faingamālie ko eni ke ʻoange kia Holosini Uata, Tupou-mo-Lotuma, ke ne kamata mai pea tau toki hokohoko atu ai pē. Mālō Tupou-mo-Lotuma. Mālō ʻaupito ʻe Palōfesa Toketā Siosiua Pouvalu Lafitani. Mālō e fai fatongia mei muli na pea pehē ki he kau haʻa fanongo. Kae tuku muʻa ke hūfanga atu ai pē ʻi he talamalu e fonua kuo ke ʻosi fakakakato mai ʻe Pouvalu, kae tuku ke u hoko atu ki he tātālanga angamaheni foki ʻi he Lepa ʻo Maʻananga, pea ko e ta kaveinga foki ko e anga ʻo hono fifiliʻi pea mo hono vavangaʻi ʻa e anga ʻo ʻetau tukuʻau mai, ka ʻi he fakamalumalu foki ko ia, ʻoku ʻi ai mo hono ngaahi kupukupu fekauʻaki. Pea naʻa ta ngāueʻaki foki ʻe Pouvalu e ngaahi fakalea ko e anga ia ʻo e fakafōtunga e motuʻa ni ki he fakakaukau ʻo hono fifiliʻi ʻa e ngaahi ʻuhinga. Hā nai ngaahi tūkunga fakakaukau naʻe hanga he tau fanga kui ʻo nau hanga ʻo faliki ʻaki e ngaahi makatuliki ʻo e ngaahi alanga fale ʻoku tau fononga mai mo ia he ʻaho ni, fakaʻatamai, fakaetuʻasino, pea pehē ki he ʻulungaanga fakalotu, fakalaumālie. ʻI he ngaahi fekauʻaki ko ia Pouvalu ʻoku ou tui ko e talia na, ʻoku ou tui ko e ta polokalama fika 11 eni, hangē ko e taʻu na 10. Pea he talia fakamuimui. Pea ʻoku ta hanga fokotuʻu foki ʻe Palōfesa Lafitani, pea ta afe mai ki he kakano ʻo e uike foki eni, ʻoku fai ai e fili ʻetau kau fakafofonga. Pea ʻoku ou tui ʻe Pou mahuʻinga ke ta hala pālavi mai ʻi he hala toafa ʻo Haʻamea. Ke ta kiʻi hama mai mo e anga ko ia ʻo e ngaahi tūkunga fakakaukau ʻo e pangai ʻo e politikale. Pea ki mui pē ia Pouvalu ʻoku ou tui ʻe mahuʻinga pē ke u fakakakano atu ʻa e muʻaki fakakaukau ko ia ʻoku fakafōtunga ʻaki e fakatalanoa. Ko e ta pehē foki ʻuhinga ʻo e ʻuhinga ʻe Palōfesa Lafitani ʻoku makatuʻunga pē foki ʻosi angamaheni mai ʻa ʻetau talanoa angamaheni ki ai, tuku kehe ange ʻetau polokalama tālanga he Lepa ʻo Maʻananga. Ko hono makatuʻunga foki ʻe Pouvalu ke mahuʻinga ki he tangata mo e fefine ʻo e fonua ni mo hotau hako tupu, kapau ʻe ʻikai ke ʻi ai ha motuʻaʻi ʻuhinga. Pea ʻai ʻete ʻuhinga. ʻOku lelei pē ʻe Palōfesa Lafitani ka ʻoku ou tui ʻe fakaʻosinga e ʻaho ʻe fehuʻi pe ʻoku na kāinga nai mo e motuʻaʻi fakakaukau, ʻa ē naʻe hanga heʻetau fanga kui ʻo faliki ʻaki e alanga fale, pe ko e anga pē ia e fakakaukau ʻaʻata. Pea ko e ngaahi fekauʻaki ko ia ʻe Pouvalu ke angamaheni pē ai, pea angamaheni ki ai Loʻau, pea ʻoku angamaheni pē fonua ni mo hotau haʻa tangata ko e ʻulungaanga fakaetaumatala fakaeʻatamai ia, ke te hanga maʻu pē ʻo vilitaki ke fakafelāveʻi ʻete ʻuhinga mo ha motuʻaʻi ʻuhinga. Pe ko e ʻātakai fakaako, hangē ʻoku tau tālanga angamaheni ai mo e fonua ni. Pe ko e ʻatamai fakasino, ngaahi faʻunga fakaesino, tau ui ko e fisikale, angamaheni pē ia fakafonua. Pea fakaʻosinga ko e meʻa fakalaumālie. ʻI he fekauʻaki ko ia ʻe Pouvalu ʻoku ou fokotuʻu ai ko ē pea ta tālanga mai foki ai ʻi he ʻuhinga ʻo e ʻuhinga. Fika ua ko ʻete ʻuhingaʻi ʻa e ʻuhinga, ʻa ē ʻoku afe hangatonu mai ke fakapatonu kia kita, ha ʻata ko ē ʻa e sino ko ia mo ʻete ʻuhinga ki he motuʻaʻi ʻuhinga. Ko e fika tolu ia, kamata leva ke hāsino mai ʻe Palōfesa Lafitani he fika tolu, ke te ʻuhingaʻi ʻa e motuʻaʻi ʻuhinga, ko e fika ua foki ko e ʻuhingaʻi, fika ʻuluaki ko e ʻuhinga. Pea ko e anga e fakakupu pē Pouvalu ko e foʻi fakalea foki ʻoku tatau pē, ka ko e anga pē hono fakahama ke hāsino mai ʻe Palōfesa Lafitani e tukuʻau mai anga ʻetau fononga mai, pea ʻi loto foki heʻetau fononga mai, ʻoku ʻi ai hano ngaahi kupu fekauʻaki fakaefakakaukau, fakaemoʻui, fakaevilitaki ke tau mahinoʻi ange hotau ʻātakai, ngaahi meʻa angamaheni ia naʻa ta tālanga mai ai he kupu ʻe 10 ko ē kuo ʻosi. Pea ko ʻene hama mai ko eni ʻe Pouvalu heʻeta fakataukei, ta kupukupu fēfē foki, fakatatau mo ʻeta taiva, mahalo pē ʻoku fā fā pe nima. ʻEta kupu ʻuluaki ko eni ko e fakalea angamaheni pē ia ʻo e kaveinga, ke faifai ange ʻo ʻosi e ʻaho ʻe Pouvalu mo hono taiva, mo hotau ivi tātālanga, pea faifai leva pea te tau pehē, kuo tau matuʻaʻi ʻa e motuʻaʻi ʻuhinga. Ko ʻene fekauʻaki ko ia ʻe Palōfesa Lafitani, ta ngāueʻaki foki e hua liliu mo hono anga. Pea mo e tuʻulā mo hono tala, ko e ngaahi fakakaukau pē ia fakaefōtunga mei he anga ʻetau folau kalia, ka ko e ʻuhinga foki, ka faifai pea te ʻalu atu ʻete fakaʻuhinga ʻoku matamata ʻoku na fepaki mo e motuʻaʻi ʻuhinga, ʻoku ou tui Pouvalu tau faʻa talanoa lahi ki ai. Totonu ke te toe vakaiʻi ʻo saupulu ʻete ngaahi ʻuhinga pe te toe siofi. Tātānaki fakaefakakaukau mai ʻa eni ʻoku tau tātālanga ai. Pea faifai leva ʻe Palōfesa Lafitani pea te pehē kuo taumuʻa tonu. Kuo taumuʻa tonu e folau, pea naʻe taumuli tonu e folau, ʻo mahino leva ia naʻa tau ʻilo ko ʻetau folau mai mei fē, pea tau toe ʻilo ko ʻetau folau ki fē. Kae ʻoua ʻe hangē ko e lea ʻoku tau angamaheni ki ai. ʻA ia ʻene hangē ʻoku taumuʻa valea, pea toe fakaloloma ki ʻe Pouvalu, ko e taumuli valea, pe ʻoku ʻikai ʻilo he kalia, ʻene siʻi fononga mei fē, ʻuhinga ʻetau āvā holo ai, ʻe Palōfesa Lafitani pe ko ʻetau huʻu nai mai mei fē, ʻi he taimi taha ʻoku mahuʻinga, ke ʻoua te tau tālangaʻi fakapatonu ki he taimi tatau, mahuʻinga pē ke tau vā lelei fakaetalanoa, he te tau tātālanga pē pea ʻoku ʻi ai pē ʻetau ongoʻi, ʻoku matamata e fakaʻosinga ha foʻi kaveinga, ʻoku hangē ʻoku tau ofi ke tau matuʻaʻi ha motuʻaʻi ʻuhinga. Ko e anga ia e fakakaukau, Pouvalu ʻuluaki, pea ʻoku ou tui he ta kupu fika ua, ʻoku ou fie afe mai ke hangē ko ʻeta talanoa ko eni. Ko e ʻaho foki eni naʻe toe tupu ai e 2006 ʻa e fakaloloma fakatamaki hota fonua. Ka naʻe tupu foki ia mei he faʻahinga ko eni ʻoku teuaki ke tau fili hotau kau fakafofonga. Pea ʻoku ou fie afe mai Pouvalu ke ta kiʻi hala tuʻu mai hangē ko ʻeta fakalea mei he ngaahi tukuʻau mai ʻetau anga ʻetau folau mai. Ke ta hū fakapatonu ki he fono, pe ʻoku ui he ʻaho ni ko e lao. pea mo hono ngaahi kupukupu, mo hono ngaahi fakalea, mo hono ngaahi mālohinga, mo hono ngaahi vaivaiʻanga, ʻoku pehē ʻe he motuʻa ni ʻe Palōfesa Lafitani, ʻoku tupunga ai ka hala ʻete fakaʻuhinga hangē ko ʻeta kaveinga, pea te pīkitai kita heʻete foʻi ʻuhinga ʻoku ʻikai ke hāmava lelei ia mo e tukuʻau mai he afeʻi taʻu. Naʻe hanga hotau haʻa tuʻi ʻo tufunga ʻaki mo e kau misinale ʻa e lao. Te te fononga kita he ngaahi ʻātakai ʻa eni ko ē naʻa tau sio ai ʻe Palōfesa Lafitani ʻoku fakaloloma. Pea ʻi heʻeta taukaveʻi ʻetau polokalama mo e ʻUnivēsiti Loʻau mo ʻetau tātālanga he Lepa ʻo Maʻananga. Ko e ngaahi ʻātakai lelei ia ke tau hanga ʻo vilitaki ke loloto. Maʻu pē ʻetau fakaʻuhinga ʻo ʻunu pē. ʻUnu pē pea hangē ko ʻetau kaveinga ko ē he hua liliu ka ʻoku te ongoʻi pē ʻoku vātamaki ai ʻātakai, pea tupu ai ha hikihiki kauʻā haʻatau puipui ʻikai ke tau fekitengaki. Pea ʻoku ou tui ʻe Pouvalu totonu ke te toe vakaiʻi ʻete ʻuhinga, he ʻoku hangehangē ʻi he ngaahi fakakaukau ko ia ʻoku ʻikai ke na vā lelei kinaua mo e motuʻaʻi ʻuhinga, pe ko e ʻuhinga tau fakatātā ki hono fatu e konisitūtone, pea te ta talanoa ki ai ʻe Pouvalu heʻeta kupukupu atu ko eni he mahuʻinga ʻa e fili fakafofonga, ʻene felāveʻi mo ha tangata mo ha fefine, ʻoku hangē ko ʻeta kaveinga ʻe Palōfesa Lafitani, ʻoku ne hanga ʻo matuaʻi ha motuʻaʻi ʻuhinga. Pea ʻi he politikale ʻoku tau angamaheni ki ai, ʻoku fiemaʻu vivili ke fakapatonu, hangē ko ʻeta ngaahi polokalama mai heʻeta tātālanga he ako mo ʻetau ngaahi kaveinga ʻoku tau faʻa talanoa ai. Ko ʻene tonu pea ko e koto tāpuaki. Pea ko ʻene hala ko e meʻa fakaloloma ia ʻe Pouvalu. Pea ʻoku hoko ia hota fonua ni pea ʻoku te ta hokohoko atu ki ai he ngaahi kupu ko eni ʻeta tātālanga heʻeta kaveinga hono 11 ʻa pē pe ko e 10. Mālō ʻe Pouvalu, kiʻi foki atu ai kau toki hoko atu ki he kupu hono ua. Mālō. Mālō ʻaupito Tupou-mo-Lotuma, pea ʻoku fakafiefia ʻa e toe maʻu e faingamālie ko eni, pea ke faʻa fanongo kia koe, pea meʻa mai ki ai ʻa e houʻeiki mo hotau kāinga ʻi muli, pea mo Tonga foki, pea ʻoku fakafiefia ʻaupito, pea ʻoku fakafiefia hoʻo kamata ʻo folaloa mai ʻa e tefitoʻi fakakaukau pe ko e kaveinga ʻo ʻeta polokalama, ʻa ia ko e ʻuhingaʻi ʻo e motuʻaʻi ʻuhinga, pea mo hono fakafehoanaki foki ki he tauteu fili Fale Alea. Ko e meʻa ia ʻoku mālie, he ko e kaveinga pē eni naʻa ne taki mai hoʻo tātalanoa mai heʻeta ngaahi polokalama tātālanga kimuʻa, pea ko eni ʻoku ke toe ʻomai pē foʻi ʻuhingaʻi tatau, ʻuhingaʻi ʻo e motuʻaʻi ʻuhinga, ke ta sio ʻaki ki he teuteu fili Fale Alea. Pea ʻoku ou tui ko e foʻi fakafekauʻaki mahuʻinga ia, ʻoku tatau pē au pea mo e houʻeiki ʻoku meʻa mai mo hotau kāinga, ʻa e fakaʻamu ke fanongo ki haʻo vavangaʻi mai, mo haʻo tānaki mai, mo ʻomai ʻa e ngaahi fakakaukau, mo e ngaahi ongoongo ki heʻetau teu fili Fale Alea, ka ke hoko atu ʻi hono fakafehoanaki ki he ʻuhingaʻi ʻo e motuʻaʻi ʻuhinga. Kae mālō, kae tuku atu. Mālō ʻaupito ʻe Palōfesa Lafitani, ko e konga lahi ʻeta kupu fika ua ʻoku ou tui ʻe mahuʻinga ke fai ha kiʻi hama fekauʻaki hangatonu pea mo e teu fili. Pea ʻoku ou tui ʻe Pouvalu ʻe ʻi ai hono fuʻu makatulingi kiʻi mahuʻinga ʻisa ke fakakau atu ʻa e ʻuhinga hangē ko ʻeta kaveinga, ke ne hanga ʻo fakasino mai ange ʻa e politikale pea mo ʻetau kau teu fili. Mahino foki ʻe Palōfesa Lafitani ki he anga ko eni ngaahi veipā, pea naʻa ku lava atu foki he fanga kiʻi fakataha fakahoko, naʻe fakafelāveʻi mai ki he motuʻa ni hotau ngaahi kupu ʻe Siua mei hotau kāinga ʻo Tukuʻiʻaulahi ʻoku nau kau he veipā. Pea ko e meʻa mālie ʻe Pouvalu te u kiʻi kamata mei ai, ʻoku ou tui ʻe mahuʻinga ia. Ko e taimi ko ē naʻa mau ʻi ai ʻi he anga ko ē ʻo e kamata ʻo e teuaki pole ko eni. Naʻa ku fakamanatu foki ʻi he taimi ko ia naʻe lava ange mo e faʻahi ko eni ʻa e politikale, ʻa e tefitoʻi sino ko ia ʻo e tukuʻau mai ʻa e temokalati. ʻA ia pea naʻe ʻi ai pē pea mo e fakafofonga fika ʻuluaki ʻo Tongatapu ni, ʻa Siaosi Pōhiva. Ka naʻa ku mahuʻinga ʻe Pouvalu he fakafelāveʻi ko ē ke nau manatuʻi ʻoku ʻikai ko e sino ko ē ʻo e ʻai, ʻo e ngaahi tau fakalea pē ko e paati ke kiʻi mahinongofua. ʻOku ʻikai ko ha fonua lele ʻaki eni e paati, ko e fonua eni ʻoku naʻe fakakupukupu ʻaki ʻa e nofo ʻa kāinga ʻoku ui ko e haʻa. Pea naʻa ku hanga ʻo fakataukei pē heʻemau tālanga ʻe Siua ko e tangataʻeiki palēmia mālōlō foki hangē ko ia ʻoku tau anga maheni ki ai. Ko e tangataʻeiki ko e fānau tama ʻa e tofiʻa ʻo Haʻa Havea Lahi. Pea pehē ki Haʻa Lātūhifo. Pea naʻa ku kole pē heʻemau tālanga ʻe Pouvalu ke sai pē ʻa e politikale, ka ʻoku mahuʻinga ke hama mo ha tau fatunga motuʻa, ke mahino ʻe Palōfesa Lafitani, ʻoku ʻi ai haʻate faʻahinga ʻuhinga ke ofiofi hangē ko e ta kaveinga, ke ʻoua te te mamaʻo mei he motuʻaʻi ʻuhinga. Pea ʻi he funga ʻo e fakakaukau ko ē naʻa mau toe fakataha ki he taimi naʻe holomui fakataha tau taʻokete, taʻokete ko ia ko ʻAlani Ramsey, kae fakafoki ʻa e fili ki heʻenau poupouʻi ʻa Sēmisi Fakahau, ko e fakafofonga foki ia ʻoku ne kei pātoloaki mai he vāhenga valu. Pea naʻa ku toe fakamanatu pē fakakaukau tatau. ʻA ia naʻa mau toe ʻi ai, toe kiʻi tokolahi ange ʻi ai mo e sea ʻo e kōmiti motuʻa, ʻa ia ʻoku ui ko e core team. Kae kehe, ʻoku ou tui ʻe Pouvalu te u toe haʻu ki hono fakaikiiki ka ko e ʻuhinga ʻeku fakakau mai fakakaukau ko eni, he ko e loto tonu he sino ʻo e politikale pea ʻoku tau anga maheni ki ai. Ka ʻoku ou hanga maʻu pē ʻo fakamanatu ke lelei pē politikale ʻiate ia, kae manatuʻi he politikale ka mamaʻo mei he fakakaukau ko ē ʻo e fononga mai ʻa e fonua ni hono ngaahi tala tukufakaholo mo hono talanoa, naʻe matuʻaʻi ʻaki e fonua ni, ʻe fuʻu faingataʻa. Pea ʻe ʻalu e taimi hangē ko e siofi he ʻaho ni, ʻe ʻalu ke tau toe kiʻi tō kehekehe ange pea ʻoku ʻikai feʻunga ia Pouvalu mo ha fonua ʻoku ʻi loto pē hono tokolahi he toko 1000 ʻa ē ʻoku ʻi Tonga ni, tuku kehe ʻa moutolu ʻi muli na. Kae aʻu ki ha faʻahinga tuʻunga ʻoku tau fuʻu ʻā vahevahe pehē. Pea ʻoku ou tui Pouvalu ko e fakasino ia makehe te u toki hoko atu ange ki ai, ka ʻi he taimi ni, ʻi he tuʻu ko ē ʻa Tonga ni he taimi ni ʻeku ongoʻi ki he fakakaukau ko ē ʻo e teu fili, hangē pē mahino ʻoku mou ongona mai mei muli na, mo e ngaahi fakatalanoa mai mo hotau fonua ni. ʻOku ʻunu e fonua ʻi he ngaahi fakakaukau ʻo siofi, pe ko hai e tangata mo e fefine, ko hai ʻene fakakaukau, ʻo anga ʻene pātoloaki mai ʻene tui, hanga maheni pē heʻetau fononga mai. ʻOku ou tui ʻe Pouvalu ko e meʻa ko ē ʻoku hā sino mai ʻoku ou tui ʻoku kiʻi hā makehe ange he toʻu fili ko eni, ʻe 2021. ʻOku hanga he fonua heʻeku ongoʻi ʻo fakafehoanaki mālohi ʻaupito ʻaupito ʻa e ʻulungaanga ʻo e politikale, pe ko fē anga e faʻahinga tui, ʻi tautefito foki he tui ko ia ʻo e feinga ʻi ke ngaʻunu ke fakatemokalati ange. Pea mo e faʻahi ko ia ʻoku anga maheni ki ai e kau nōpele, fakafofonga ʻi loto, mo e niʻihi pē kau fakafofonga ʻi he kakai, ʻoku nau toe taukapoʻi ke tau ngāue fakataha mo e hama ko ia e fonua, ko e kau tauhi fonua, ʻoku ʻiloa ko e kau nōpele. ʻI he fakakaukau ko ia, ʻe Palōfesa Lafitani, ʻoku ou tui ʻoku fekamaaki e ongo ʻuhinga lalahi pē ʻe ua ko ia, ka ʻi loto ai ʻoku ou tui ʻi makehe taʻu ni he anga e fakamaau ʻa e motuʻa ni, ʻoku ʻunu e kakai ke nau toe kiʻi fakafelāveʻi ange fakatātā, faʻunga ʻo e lao kelekele. Faʻunga e lao tukufakaholo ki he kelekele, mo hono ngaahi tuʻutuʻuni, mo hono ngaahi tala fatongia. Ko e ngaahi fehuʻi ko ia ʻoku ʻalu e kakai he taimi ni ke toe kiʻi fakapatonu ange, kae mavahe hake ʻa e hama ko ē ʻoku ui ko ē ko e ʻikai ke ngāue lelei ʻaki e mafai, ʻoku hangē ʻoku kiʻi makamangalongalo ia kae ʻunu mai e ngaahi kaveinga ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Tautefito pē Pouvalu pea te ta talanoa ki ai. He ngaahi kaveinga ko eni ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga he ta kupu hono ua, ke fakafelāveʻi mo e anga e tukuʻau mai e fonua ni, pea mo hono fakavaʻe ko ia ʻo e lao, pea ʻoku tau ui ko ia mahuʻinga ko e konisitūtone. Pea ʻoku ou tui ʻoku anga ia e kiʻi fakakaukau he kupu hono ua ʻeku ʻatu fakapatonu mei he meʻa ʻoku ou aʻusia heʻeku siofi pea naʻe ʻi loto foki hangē ko ʻeku talanoa ʻi he fakatūʻuta fakalea ʻo e ʻamanaki fili ʻa e tamaioʻeiki ko eni hotau vāhenga pea naʻe toe aʻu ʻo holomui. Ka naʻe ʻi loto tonu ai ʻo mau tālanga ai, pea hangē ko ʻeta talanoa Pouvalu, mau fakamanatu pē foki, hangē ko e fakamatala ʻanenai, ʻoku ou fakatātā ia ki he talanoa ko ia ʻe Palōfesa Lafitani ki he vaikeli ʻo Sēkope. ʻUhinga atu ʻe ke mai haʻane vai, ʻuhinga mai e fefine Samēlia, ʻoku ʻikai ko e Siu koe, ko e Samēlia au. Pea fakamanatu atu ʻe he ʻEiki, ʻoku ʻikai mahuʻinga e Siu pe ko e Samēlia, ʻoku mahuʻinga ʻa e vai ke tau moʻui mei ai naʻe keli heʻetau kui ko Sēkope. Naʻe pehē ʻeku fakamanatu ʻi he ʻātakai ʻo e politikale Pouvalu, pea neongo mahalo ʻoku ʻikai ke ʻuhinga lelei ki he matanga, ka ʻoku ou tui, ʻi he fakaʻosinga e ngaahi talanoa ʻoku ou fakahoko, ʻe Palōfesa Lafitani, ʻe ʻafo pē ki he haʻa pea mo e talaʻotua hangē ko e kaveinga angamaheni ʻa e motuʻa ni, pea ka hāsino mai e fakakaukau ko ia ʻo na felāveʻi mo ha kakai ʻoku nau kikihi ʻi he fekeli ke nau matuaʻi ha ʻuhinga pe ko e fakapolitikale hangē ko ia ʻoku tau ʻunuʻunu atu ke teu fili, ʻe lelei pē ia. Ka ʻi he mahuʻinga he taimi tatau, ka hāsino mai ʻoku tau vā lelei ai, pea ʻoku tau tui ko e kaveinga ia. Pea kapau ʻe ʻikai, tau tonu fai ha hua liliu. ʻOku ou tui ʻe Palōfesa Lafitani ko e kupu ua ia, pe ko e kupu tolu, ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e fakaʻuhinga fakanofonofo ʻo Tonga ni felāveʻi mo ha muʻaki Fale Alea, te u fakalea pē ko e Fale Alea ia ʻo e ʻaho ko ia. Pea fakasino mai ʻene ʻunuʻunu mai ʻo fakafelāveʻi mo e anga ko ia ʻo e lao, ʻa e taimi naʻe kamata ai hono fakasino mai ko ia ʻi he onopooni, ʻa e lao, ʻa ia ʻoku tau ʻiloa ange ki he foʻi lea muli ko ia ko e lao. Pea ʻoku ou tui te u hoko atu ki he kupu tolu, kau kiʻi foki atu ai ʻe Pouvalu kau toki hoko atu ki heʻeta kupu tolu mo hono fakafelāveʻi mo e teu fili ʻo e kau fakafofonga ʻi he politikale. Mālō ʻe Pouvalu. Mālō ʻaupito Tupou-mo-Lotuma, ko e tānaki mahuʻinga ia ki he anga hoʻo vakai ki he teuteu fili. Pea ʻoku ou tui ko e poini pē ʻoku ou fie lave atu ki ai ko hoʻo hanga ʻo fakalika mai ʻa e ʻi ai ʻa e ngaʻunu ʻa e fakamamafa ʻa e kakai mei he talanoa mafaipule ʻo e tuʻi ʻi hena, neongo foki ʻoku ʻikai fenāpasi ia mo e konisitūtone, ka ko e anga ia e taʻau ʻo e fakapolitikale, ka ʻoku mālie e poini ko eni ʻoku ke ʻomai ko ia ʻene hehema ki he fakamamafa ki he ngaahi totonu ʻo e fekauʻaki mo e kelekele, ko e anga e fekauʻaki ʻa e houʻeiki fafine mo e ʻū konga ʻo ʻetau nofo ʻi he faʻunga e lao pea meʻa tēpū ʻa e anga e tuʻu ʻa e kelekele. Tefito ʻi he taimi faingataʻa ko eni ʻo e liliu kehekehe, pea neongo ʻoku tokolahi ange ʻa ʻetau kakai ʻoku nau ʻi muli, 2,000 tupu, ka ʻoku kei tōtō holo pē ʻa e fika lelei pē ʻi Tonga ke kei lava ʻa e 1,000 tupu ʻo nofo ai mo fai ʻa e ngaahi fatongia mo fakaʻaongaʻi ʻa e kelekele pea ke ʻi ai pē ʻa e kelekele ʻoku faingamālie. Neongo ko e ʻū fakakaukau ia ʻoku hake mai ko e talanoaʻi ʻa e ngaahi totonu ki he kelekele pea fakakau atu ai. ʻIkai ngata pē ʻi he fānau tangata, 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 kae pehē ki he fānau, pea mo e houʻeiki fafine. Ka ʻoku ou tui ko e talanoa mahuʻinga ia ki he tuʻunga ʻo e anga ngaʻunu holo ʻa e ʻū fakakaukau mei he toʻu fili Fale Alea ki he toʻu fili Fale Alea. Ē? Ko e ʻū meʻa mālohi mai, ko e ʻū meʻa vaivai mai, ko e ʻū meʻa mālohi mai, ko e ʻū meʻa vaivai mai, vaivai mai pea ʻoku ʻasi mai ʻoku lahi ʻaupito e fakamamafa e kau fakafofonga tauʻatāina ia ki heʻenau ngaahi fokotuʻutuʻu ngāue. Ē? Pea neongo ʻa e fetōkaki ʻa e PATOA ka ʻoku ʻasi mai ʻoku ʻi ai pē ʻa ʻenau toe ngaʻunu pē ke hangē ʻoku nau toe fakataha he ʻū tafaʻaki lahi, ē? Pea ʻoku mahuʻinga pē ʻetau sio ki he ʻū kehekehe ko ia, pea ʻoku mahuʻinga foki he ʻoku tokolahi ʻa e kau poupou e PATOA he ngaahi feituʻu, pea toe ʻi ai pē mo e kau poupou ʻo e kau tauʻatāina, ʻe mālie ʻaupito ʻetau talanoa ki he anga ʻa e fakakaukau e fili mo e ngaahi tefitoʻi tui ʻoku ne hanga ʻo tataki. Ka te u fakafoki atu ʻe Tupou-mo-Lotuma, mālō. Mālō ʻaupito ʻe Pouvalu, ko e taha hangē ko ia ko e fakakaukau ke tānaki mai. Ko e taha foki e vakai ʻa e motuʻa ni ʻe mahuʻinga ʻaupito ki he anga ko ia ʻo e sino ʻoku teu ke tau fakahoko hono fili, pe ko hai ʻe ikuna ʻi he toʻu fili ko eni, hangē ko e fakatalanoa ʻoku ke tānaki mai. Ka ʻoku ou tui ke fakatatau mo ʻeta kaveinga ʻoku mahuʻinga ke fakakau atu e anga ʻa e vakai ʻa e motuʻa ni. ʻOku ou nofo ʻo vakai kiʻi lelei mo kiʻi loloto ange ki he anga ʻo e tafe mai ʻa e faʻunga ʻo e konisitūtone, Pouvalu, pea ʻoku ou tui ʻe mahuʻinga heʻeta kaveinga ke ta huluʻi ia ʻi heʻeta kupu tolu. Ko e taha ʻeku vakai hifo foki hotau lao. ʻOku anga maheni pē ia pea ʻoku tau talangaʻi pea ʻoku maheni mo e kopukopu ʻo e fonua ʻi he anga ʻo e māmangi ange ko ē ʻetau vakaiʻi hono ngaahi lao mo hono ngaahi tuʻutuʻuni. Ka ʻoku ou siofi Pouvalu pea ko e meʻa ʻoku kiʻi mahulu, mahuʻinga makehe ki he motuʻa ni ʻoku mahulu hake ʻi he anga ʻeku vakaiʻi. Ka ʻoku ou tui ʻe mahuʻinga ke ta talanga ki ai he kupu tolu. ʻEku sio hifo ko ē, siofi hifo hono ngaahi kupukupu, ʻoku ʻi ai e ngaahi kupu ai ʻe Palōfesa Lafitani ʻoku ou tui ʻe mahuʻinga ki he anga ʻo e vakai mei muli na, hoʻomou fanongo mai mei muli na, pea mo e anga ʻo hotau ngaahi kupu ʻi Tonga ni. Ke tau manatuʻi ko e fakavaʻe ʻo e fakakaukau ko eni, naʻe fakasino ʻaki ia e anga ʻo ʻetau nofo ʻa e fonua ni, hono ngaahi kupukupu fekauʻaki. Pea mo e ngaahi fakafōtunga ko ena ʻi Tonga ni mo e kau misinale. Pea naʻe fakasino foki e fakakaukau ko ia anga maheni pē ia hono talangaʻi ka ko e ngaahi kupu ai ʻoku ou hanga ʻo fakafekauʻaki hangatonu ia ʻe Pouvalu mo ʻeku kaveinga. ʻOku siofi hifo foki ʻi he anga ko ia ʻene fononga. Pea vahevahe leva ʻeku fakakaveinga hifo ki he kupu ʻe nima ʻe Palōfesa Lafitani, kupu ʻuluaki pē foki hotau faʻunga fakakonisitūtone, ʻoku ʻi ai e ngaahi fakalea mālie ko eni pea ʻoku ou kiʻi toʻo mai ia ke ne hanga ʻo fakafetaulaki hangatonu mo ʻeta kaveinga. Ko eni, ko e hokohoko ko ia e ngaahi kupukupu mo e vahe ʻo e lao, ʻoku ʻi ai e foʻi kupu ʻe nima ko eni pea ʻoku ou pehē ke u kiʻi fakatalanoa nounou atu ki ai, pea ta foki mai ki heʻeta kupu fā. Hono fakahokohoko ko e ngaahi vahe, fika ʻuluaki ia. Fika ua, ʻoku pehē hono fakalea, fakahinohino ki he ngaahi lao. Fika tolu, fakahinohino fakakātoa, pea ko e fika fā, ngaahi lao ʻoku ʻikai pulusi. Pea ko e fika nima ʻe Pouvalu ko e tēpile fakahokohoko. Ko e meʻa ʻoku ou mālie motuʻa ni, ʻi he anga ko e ngaahi fakalea ko eni pea naʻe toki hoko hifo leva mo hono fakatalanoa, ʻi he meimei taʻu ʻe 20 kotoa pē ʻoku fakafoʻou ʻa e ngaahi voliume lao. Ko e foki ʻetau voliume nima ʻe Pouvalu. Pea ʻi loto, ʻi he kupukupu e tohi ʻe nima ko ia, mei taʻu ʻe 20 kotoa ʻoku nau fakafoʻou. Ka ʻi he fakafoʻou ko ia talu ʻeku ʻau mai ko ē mei he faʻunga ko ē ʻoku hāsino mai ko ē tau pehē foki ʻi he kupukupu ko eni ʻo e vahe ʻuluaki ʻo ʻetau voliume ʻuluaki, naʻe fakakakano ia he 1988. Ka naʻe talu ʻene fononga mai mei he 1903, aʻu mai ki he 1929, 1947, 1969. Ko e meʻa ʻoku ou ʻi ai ʻe Pouvalu ʻeku ongoʻi ko ē ki he teu fili ko eni. Ko e taimi ko ē ʻoku fakahā mai ai e ngaahi kupukupu ko eni pea ʻoku toe ʻalu hifo leva ia fakatātā ki he ngaahi lao ʻoku ʻikai ke tohi. Ko hono fakalea ko e pulusi ka ʻoku ou tui ko hono fakalea mahino ange ʻoku ʻikai ke tohi. Ko e taimi ia ʻe Palōfesa Lafitani ʻoku ou siofi hifo ʻoku mālie, he ʻoku ʻalu foki e tālanga ʻi loto ʻo tau fakatātā ki he toʻu Fale Alea ko ē naʻe toki ʻosi. ʻAlu e ngaahi fetāʻaki ʻo ʻalu ia ki he ngaahi fakaʻuhinga, ko e ongoʻi fakafoʻituitui ʻa e motuʻa ni ʻe Pouvalu ʻoku mamaʻo ia mei he ngaahi makatuʻunga ko eni naʻe faliki ʻaki e ngaahi fakakaukau ko ē ʻo ui ko e lao mo e konisitūtone. Ka te u ʻoatu e fakatātā ko eni, Palōfesa Lafitani. Mei he taimi ko ē naʻe fakasino mai ai pea hā mai leva hono ngaahi lao, ke ne hanga ʻo tuhuʻi hangatonu pe te tau fekauʻaki mo muli ʻo ngata ʻi fē. Ke fakatātā ʻe Palōfesa Lafitani ki he ngaahi lao naʻa tau hanga ʻo fokotuʻu, ʻo fakasino ʻaki e foʻi tauʻatāina. Ko e foʻi tauʻatāina ko ia ʻe Pouvalu ko e anga maheni pē ʻoku ke faʻa talanoa lahi ki ai. ʻOku ou tui ʻoku fakamamafa ai ke u hā sino mai ʻaki ʻeku fakalea ko e kaveinga. He ko hono folaloa ko ē ʻi muʻa ʻia kita ʻo te siofi hifo ʻo te vakavakai ki ai. ʻOku fononga mai e ngaahi taʻu, pea ne fononga mai pē hono ngaahi fakalea pea ʻoku tau anga maheni ki ai. Kae fakangatuku ʻaki ia ke te fakamaʻopoʻopo ʻaki hono ʻuhinga. Pea ko e foʻi kaveinga ia ʻe Pouvalu ʻoku ou tui ʻoku mālie ia e motuʻa ni. ʻI he taimi ko ē naʻe fakasino ai pea ʻomai leva e foʻi kupu ia ʻo ne fakalea hangatonu mai, ʻo fakalea pē ia, ko e ngaahi lao ni, pea mo hono ngaahi ʻuhinga. ʻA ia ko e foʻi kupu ʻuluaki pē ia he konisitūtone ʻe Pouvalu ʻoku ou tui ʻoku tala mahino mai ke fakamakatuʻunga lelei ʻi he kaveinga ʻuhinga. Pea hokohoko hifo leva ʻe Palōfesa Lafitani, ngaahi fakakaukau ia konisitūtone, tau ʻosi anga maheni pē mo ia. Ka ʻoku ou tui te u kiʻi foki siʻi ki he pehē ko ē ʻanenai naʻe fakasino ko ia e tohi lao ko eni ʻoku tau anga maheni mai ʻaki he 1988. ʻO fakasino hifo leva ia ʻo ʻalu hifo ki he ngaahi kupu ʻe Palōfesa Lafitani ʻoku toki hā leva ai ʻetau tauʻatāina kakato ko ia naʻe foaki ʻi he 1875 pea fakasino leva ʻo fatu mei ai ʻetau konisitūtone. Ka ʻoku ou tui ʻe Palōfesa Lafitani ʻoku momoi hono ngaahi kupukupu, ka ʻoku ou nofo he foʻi makatuʻunga mālohi ko eni, ʻoku ou tui te u kiʻi vahevahe ʻaki e kupu tolu pea u foki atu pea u toki foki mai ki he kupu fā. Fakatātā ko ē ʻanenai pehē ko ē ʻe Palōfesa Lafitani ko ē ʻoku kiʻi unga ʻa e kakai he teu fili ko eni ki he foʻi kupu tolu ko ia ʻe fakatātā ʻi he konisitūtone ko e kelekele. Tau pehē foki ko e tauʻatāina. Kupu hono ua ʻi he konisitūtone ko e anga ia e faʻunga ʻo e fonua, faʻunga puleʻanga. Ka ʻi he ongo kupu ʻe ua ko ia ʻe Siua ʻoku ou tui ʻoku ʻosi mahino, ka ʻi he fakamaau ʻa e motuʻa ni ko e kupu tolu ko ē, ko e kelekele pe ko e fonua. ʻOku meimei unga e kakai ki ai ʻo ʻuhinga ai ʻe hangē ʻoku fakapatonu ange e fakamaau ʻa e motuʻa ni. ʻOku nau tuhuʻi hangatonu mai e foʻi kupu ko ia fakafelāveʻi mo ʻetau tauʻatāina, fakafelāveʻi mo e mafai pule ʻo e fonua hangē ko e teu fili ko eni, fili ai hono kau fakafofonga, fili ai hono kau minisitā, pea mo e palēmia. Ka ʻoku ou tui ko e anga e fakamaau ʻa e motuʻa ni ʻe Pouvalu, ʻoku fiemaʻu he kakai ke malu e fonua, ke malu e lao kelekele. Ko e fetāmaki ko ē he fakaʻuhinga ko ē ʻi loto ʻi he pule lelei mo e ngaahi taliui ko ia, ʻoku anga maheni pē ia. Ka ʻoku fiemaʻu he kakai ko e hā ʻene felāveʻi, tau pehē ki he ngaahi kupu ko ia ʻe tolu lalahi ʻo e fonua ni, ʻa ia ʻoku tau anga maheni ki ai, ko e tuʻi mo e fakataha tokoni mo e kapineti. Ko e sino hono ua, pea mo hono tolu foki ko e fakamaauʻanga. Ko ʻene haʻi ko ē ki he foʻi vahe tolu ʻi muʻa ʻeku pehē ʻe Palōfesa Lafitani ʻoku tohi ai e tauʻatāina mo e anga e mafai pule ʻo e fonua mo e kelekele. Kiate au ko e anga ia ʻeku fakamaau he kupu tolu pea ta hoko atu. ʻOku ngaʻunu e fonua ke nau fuʻu mahuʻingaʻia ʻaupito ʻaupito ke hanga ʻi he kupu tolu ʻo e konisitūtone hono vahevahe tolu lalahi ko eni ʻi he kupukupu kehekehe ʻe 115. ʻO ne tala mai hangatonu ko e hā hoʻo makatuʻunga e pule lelei mo e faʻunga ʻo e kelekele. Ko e hā e makatuʻunga ʻo e temokalati mo e fakakaukau ʻo e kelekele. Te ne uesia, te ke talanoa hangatonu mai ʻoku ʻikai uesia ka te mau fakamaauʻi atu ʻoku uesia. Ko e anga ia ʻe Pouvalu ʻeku tui he kupu tolu ia. ʻOku felāveʻi hangatonu ʻaupito ʻaupito ʻene ʻalu ʻo momoi iiki ko eni he kupu ʻuluaki pē ʻo e volume lao, ʻoku tala mai ko e ʻuhinga ʻo e lao. ʻA ia ko e foki ia ʻe Pouvalu ki heʻeta kaveinga, ka tonu e fakaʻuhinga ʻoku tau tui kitautolu. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga heʻetau fakaʻuhinga ʻatautolu he ʻaho ni. Ka ko ʻetau ʻuhinga ʻe Palōfesa Lafitani, ko ʻetau fakaʻuhinga ʻi he ʻaho ni, ka ko e fakafoki ki he taimi naʻe fakavaʻe ai fakatātā ki he 1875 e konisitūtone. Ka ʻunu ʻetau fakaʻuhinga ʻo felāveʻi mo ia ʻoku tau tui, ʻikai ke tau alasi ia e fakakaukau e kelekele, ʻikai ke tau alasi ki he fakakaukau e faʻunga e fonua. ʻIkai ke tau alasi e tauʻatāina, he ko e ngaahi kupu ia, naʻe ʻi ai hono ngaahi motuʻaʻi ʻuhinga, pea kapau he ʻikai ke ta matuʻaʻi, tau ʻoku ou tui Pouvalu, ʻi he fakamaau e motuʻa ni ʻoku ʻunu e fili ko eni ke ngaʻunu e kakai ʻo kiʻi tuʻu fakataha ange ke nau siofi e kupu tautefito ki he kupu hono tolu. Mahuʻinga e ongo kupu ʻe ua ʻuluaki ʻenau tauʻatāina mo e kupu hono ua e faʻunga puleʻanga. Ka ʻoku nau fiemaʻu he ongoʻi e motuʻa ni ke fakasino he kupu hono tolu e faʻunga e kelekele mo e faʻunga tukufakaholo e fonua ʻoku malu. Kiʻi foki atu ai Pouvalu kau toki hoko atu he taku fā. Mālō ʻaupito Tupou-mo-Lotuma, pea ʻoku ou fanongo ki he foʻi tānaki ko ia ʻa e kupu ko eni hono tolu hoʻo talanoa. Pea ʻoku ou mālieʻia ʻi he tahaʻi vā tatau pea ʻoku ou toe fiefia ʻi hoʻo hanga ʻo fakafōtunga mai ʻa e anga ʻa e ngaʻunu ʻa e kakai. Moʻoni pē ko e lahi e talanoa e kupu ʻuluaki e konisitūtone, ko e tauʻatāina ʻa hono konga ʻuluaki ʻisa. Talanoa e konga ua e mafai, pule mo e mafai. Ka ko hoʻo hanga ko eni ʻo fakalika mai mo fakaʻasi mai ʻa e ngaʻunu ʻa e kakai ʻi he teuteu fili ko eni, ʻo ʻikai nofo pē he konga ʻuluaki mo e konga ua e konisitūtone kuo lahi mai ʻa hono tātālangaʻi mai he ngaahi taʻu lahi. Ka pea faʻa mapuna pē foki e konga tolu ʻi he talanoa kelekele pea puli hifo. Ka ʻoku fakafiefia kiate au ʻa e ʻasi mai ʻa hoʻo toe hanga ʻo toe fakamahino mai mo fakamamafa mai ʻa e ngaʻunu ʻi he teuteu fili ʻo kamata talanoa ʻa e kalasi, ʻa e kakai ʻisa ki he ngaahi totonu mo e anga e fekauʻaki ʻa e talanoa mafai pule he konga ua e konisitūtone mo e talanoa tauʻatāina pea mo e konga tolu ko e kelekele. Pea ʻoku ou tui ko e hanga ko ē ʻo ʻomai e foʻi ngaʻunu ko ia ʻoku ne tala mai ai ʻa e ʻū motuʻaʻi ʻuhinga naʻe fatu ʻaki e konisitūtone, ʻetau Faʻahau, Misa Peika mo e Tau Tahi, mo hono kau poupou mo e kau misinale. He naʻe ʻi ai ʻa e ʻū motuʻaʻi ʻuhinga. Pea ko e ʻū motuʻaʻi ʻuhinga ko ia, ʻoku ʻikai ke tau faʻa maʻu ʻi heʻetau ʻuhingaʻi ʻi he ʻaho ni. Pea ko e palopalema ia ʻe taha. Ko e ʻikai ke hoa mo fenāpasi ʻetau ʻuhingaʻi he ʻaho ni, pea mo e ʻū motuʻaʻi ʻuhinga ʻo e konisitūtone, pea mo e motuʻaʻi ʻuhinga ʻa e fakatau Faʻahau, pea mo e motuʻaʻi ʻuhinga ʻo e konga ʻuluaki e konisitūtone, konga ua mo e konga tolu. He ko hono moʻoni e konisitūtone, ʻoku fekauʻaki e motuʻaʻi ʻuhinga ʻo e konisitūtone fakalūkufua, pea mo hono tamaʻimata e konisitūtone, pea mo hono ketoketoʻi fakakaukau e konisitūtone, pea mo hono fuo, mo hono uho, mo hono faʻunga. Pea ʻoku fekauʻaki ʻa e motuʻaʻi ʻuhinga fakalūkufua e konisitūtone, mo e motuʻaʻi ʻuhinga ʻo e konga ʻuluaki e konisitūtone, mo e motuʻaʻi ʻuhinga e konga ua, mo e motuʻaʻi ʻuhinga e konga tolu e konisitūtone. Pea kapau he ʻikai ke fononga fakataha ʻetau ʻuhingaʻi ʻa e ʻū motuʻaʻi ʻuhinga ʻo e tauʻatāina, ko e mafai pule, ko e kelekele, mo ʻene fekauʻaki mo kitautolu, mo ʻetau moʻui, mo ʻetau moʻui fakaehaʻa, mo ʻetau moʻui fakakāinga. Pea ʻe hoko leva ai ʻa e ʻū fepakipaki ia. Hangē ko e talanoa naʻa ke fai ʻi he fakataha ko ena ʻa e fakapolitikale ko ena ʻi hotau kolo lahi ko ia, kolo tupuʻanga ko ē ko Vaini. Ko ia ai ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ia, ʻa e poini mahuʻinga ʻoku ke hanga tala mai. ʻOku kei fai pē talanoa tauʻatāina. ʻOku kei fai pē talanoa ki he mafai pule. Ka kuo toe mamafa ange ʻa e talanoa ki he konga tolu e konisitūtone ki he kelekele. Mo ʻene felālāveʻi pea mo e ngaahi ʻuhinga ʻi he ʻaho ni, pea mo e ngaahi fakaʻuhinga ki ki he tuʻu ʻa e fevahevaheʻaki ʻo e kelekele. Ē, ka te u fakafoki atu ʻe Tupou-mo-Lotuma, ko e ʻaluʻalu pē ka ʻoku ʻi ai e ʻū meʻa mālie ʻaupito mo mahuʻinga ʻoku ʻasi mai ai kiate au. Ē, kae tuku atu kiate koe. Mālō ʻaupito ē Palōfesa Lafitani, ko e taha foki ē, hangē ko e tānaki mālie ʻoku ke ʻomai. Ko e kaveinga foki ʻa e motuʻa ni ia ē Siua ʻoku mahuʻingaʻia ke ta kaveinga, he fakalea hangatonu hangē ko e fakalea ʻanenai. Fakalea hangatonu he voliume ʻuluaki pē ko eni, avange hake pē ko e kupu ʻuluaki teʻeki ai ke folaloa mai konisitūtone, ʻuluaki fakalea mai he konga A pe ko e konga A ʻoku fakalea ko e ʻuhingaʻi lea. Pea ʻoku ʻi loto leva e ngaahi kaveinga hangē ko ena ʻoku kiʻi fakatalanoa ki ai ʻanenai ē Palōfesa Lafitani. ʻOku ʻi ai e ngaahi lao ia ʻoku hā he fakalea ko e foʻi kupu ʻe nima naʻa ku ʻoatu ʻanenai, pea ʻoku hā ai ko e ngaahi lao ʻoku ʻikai ke pulusi. Pea ʻoku ʻalu mai leva kiʻi fakatātā ia ki ai ē Palōfesa Lafitani, ʻoku ou tui te u kiʻi talanoa ki ai ko e ʻuhinga he ʻoku ʻomai he kupu ʻuluaki ʻo talamai ko e ʻuhingaʻi lea. Pea kapau leva ʻoku tau fehuʻi, ko e ʻuhingaʻi lea ʻa e meʻa ʻoku tohi. ʻIo, pea ʻoku hangē ko ʻeta talanoa ki he kupu tolu ʻanenai, e vahevahe ko ē konisitūtone, mo hono ngaahi mafai, toe vahevahe tolu lalahi mo ia. Ka kapau leva ʻoku ʻi ai ha ngaahi ʻuhingaʻi lea ʻoku tafe mai mei ha lao ʻoku ʻikai ke pulusi, pe ko ha ngaahi fakalea ʻa e motuʻa ni ē Pouvalu ko ha fono ʻoku ʻikai ke tohi, ʻoku hāsino mai leva ai e hama ko ē ē Palōfesa Lafitani ʻoku tau tālanga lahi ki ai ke tau foki ki mui ki he puipuituʻa, he ʻoku hanga he 1875 fakasino mai ʻa e ngaahi talanoa he afeʻi taʻu, ʻoku hāsino mai ia ʻi he lao, ka ʻoku puli e fono ʻo ʻikai ke tohi, ka ʻoku mānava mai ia ʻi he haʻa mo e nofo ʻa kāinga ē Pouvalu tukufakaholo, ʻa ia ʻoku ou fakalea he kupu tolu e konisitūtone, ko e kelekele pe ko e fonua. Pea ko e ngaahi kakano ia ē Pouvalu ʻoku ou nofo mālieʻia he ʻoku laulau hifo he konisitūtone ki he teu fili. ʻOku ou fakatokangaʻi leva e fakatātā ē Pouvalu hangē ʻoku ke ʻomai. Kapau te te kikihi kita ia ha faʻunga puleʻanga ʻosi hono talamai ko e ngaahi vahevahe lalahi ko ē naʻa ta talanoa ki ai. Pea te ʻuhingaʻi ʻe kita ia ʻoku mamaʻo ia mei he kaveinga fakatātā. Ko e talamai ko e konisitūtone, ko e ʻuhinga ia ki he konisitūtone ʻo Tonga. ʻA ia naʻe foaki ʻe Heʻene ʻAfio Siaosi Tupou ʻUluaki. ʻI he 4 Nōvema 1875. Pea ka tuhuʻi hangatonu hifo leva ʻi he ʻuhingaʻi lea, ʻi he voliume lao pē eni ē Pouvalu pea toki hoko ki he konisitūtone ʻoku talamai. Ko e foʻi lea ko e kamataʻanga ʻoku ʻuhinga ia ki ha ʻaho ʻoku kamata mei ai hono ngāueʻaki ʻa e lao ko ia. Pea ko e fakalea leva e foʻi lea ko e puleʻanga ʻoku talamai, ko e ʻuhinga e puleʻanga, ko e puleʻanga ʻo Tonga. Kapau leva ē Pouvalu te te talanoa kita ʻo ʻuhinga ke te ʻomai fakatātā ki ha faʻunga fakatemokalati ʻa ia ʻoku fepālekina holo ko ē heʻetau teu fili ko eni ʻo hangē ʻoku takatakamilo fuopotopoto foʻi kaveinga ko ia. Ko e ʻuhinga he ʻoku mamaʻo ia mei ha ʻuhingaʻi lea naʻe ʻikai ke kau e fakakaukau ia ko ia he faliki ko ē ē Palōfesa Lafitani ʻa ia ʻoku ke tānaki mai. Naʻe ʻuhinga ia ʻi he nofo ʻa e haʻa, he nofo ʻa e kāinga tukufakaholo. Pea hanga he kau misinale mo e kau muli ʻo haʻi hangatonu ʻo feunu e ongo fakakaukau ʻe ua ko ē hangē ko ʻeta kaveinga ʻo ʻasi mai ʻo mānava mai ʻi he lao, pe ko e fono ka ʻoku ʻasi mai ʻi he sino ʻo onopooni ko e fono, ka kuo pulia e fono ia ʻo fakalongolongo ʻikai tohi, ka ʻoku tohi ʻi hota toto he fakaʻuhinga e motuʻa ni Pouvalu, ka ʻoku hāsino mai ia he ʻaho ni ʻo ui ko e lao mo e konisitūtone. Pea kapau leva ē Palōfesa Lafitani ʻi he fakaʻuhinga e motuʻa ni ko ʻetau teu fili eni. Toe hoko atu hotau kau fakafofonga pea naʻe tō folofola ʻEne ʻAfio ke tau vakavakaiʻi lelei ʻetau fili. ʻA ia ko e fakaʻuhinga ē Pouvalu e motuʻa ni ʻoku ʻuhinga ia ka tau ka fakafelāveʻi ha ongo kupu ʻe ua. Ha kakai ke nau matuaʻi e fono. Ko hāsino mai he ʻaho ni tau nounou ko e lao. ʻOku ʻuhinga ia ka ha kakai ke nau hanga faliki e makatuʻunga naʻe faliki ʻaki e fonua ni, ʻo nau kumi ivi mei ai ke nau hanga pātoloaki mei ai e lelei ʻa e fonua, pea mo fetaulaki hangatonu mo e ngaahi peau tā ʻi he moʻui ko eni, ʻaki e faliki mahuʻinga ko ia. Ka ʻoku ʻikai ko ha ʻuhinga ē Pouvalu he fakaʻuhinga motuʻa ni ke tau hanga ʻo fakaangaʻi pea tau siofi ʻo tala ke tonu ke leʻei ē ki hē, kae ʻalu hake ē ki hē. Pea ʻosi ka pea te tuʻu leva ʻe sio holo ko e ʻai ke te matatali ʻaki ʻa e hā. He ko e ʻuhinga hangē ko ʻeta fakalea Pouvalu, ko e konga ʻā pē ʻi he vakai ʻi he motuʻa ni ʻoku mālie. Kimuʻa pea folaloa mai konisitūtone mo hono ngaahi kupukupu kehekehe ʻe 115. ʻOku tala mai ai ko e ʻuhingaʻi lea. ʻA ia Pouvalu ʻoku ou tui ko ʻeta kupu fā ia ka ʻoku mahuʻinga ki he motuʻa ni anga ʻeku fakaʻuhinga he ʻoku ʻikai foki ko ha kaveinga foʻou pe te tau pehē ʻoku tonu ʻetau fakaʻuhinga. Ka ko ʻetau feinga pē, Palōfesa Lafitani, ke tau fakaofi ʻaupito, ʻaupito ha founga ʻe ala malama ki he ʻuhinga mo e faliki ko ē naʻe hanga heʻetau fanga kui ʻo tau fakatātā hangatonu mo tau kau maʻu mafai ʻe Haʻa Tuʻi mo e houʻeiki ʻo e fonua ni, ʻo nau hanga fakasino ʻaki ʻa e fakakaukau loloto mo maʻongoʻonga ko eni ʻo nau tui te ne lava ʻo matuʻaki ʻa e ngaahi peau tā ʻo e ʻaho mo hono ngaahi vaitā. Pea ʻoku ou kei tui Pouvalu ʻoku malava ʻānoa ʻo kapau ʻe tonu ʻete fakaʻuhinga. Pea kapau ʻe mamaʻo ʻete fakaʻuhinga, ʻe lahi e ngaahi meʻa te te fakaangaʻi pea aʻu ʻo fakatātā hangatonu ʻe Palōfesa Lafitani pea u kiʻi foki atu. ʻOku ou ongoʻi ki he fonua ni ʻoku nau tuʻu kāivi, ʻoku ʻi ai pē niʻihi ʻoku hangē ko e lau ʻa e tau lea Tonga, ʻoku hangē ha limu tuiʻau. Ka ko e makatuʻunga fefeka e fonua ni he kupu tolu e konisitūtone mo e tukufakaholo. ʻOku fiemaʻu he sino e fonua ke tau talanoa he tauʻatāina ʻisa, talanoa he kau maʻu mafai e fonua ni, kau ai e teu fili ko eni he sino ʻe tolu ko ia, ko Fale Alea mo e Kapineti Fakataha Tokoni mo e sino ʻEne ʻAfio, kae unga ki he fakamaau tuku ʻoku malu hotau lao kelekele hangē ko ia, ko e kupu malu kuo ʻosi tofa mai he konisitūtone. ʻOku ou tui Pouvalu ko e anga ia e fakasino, ka ʻoku ou tui mahalo te ta foki he konga fā pe nima eni, ki he ngaahi ʻaho fakamanatua foki ʻo e teu fili pea fakasino atu ai mo e ngaahi fanga kiʻi nāunau pē ʻoku vakai he motuʻa ni ʻe Pouvalu, mahuʻinga ke fakakakano he ta pōtalanoa ka u kiʻi foki atu ai ka u toki hoko atu. Mālō Palōfesa Lafitani. Mālō ʻaupito Loau Tupou-mo-Lotuma, lahi ʻaupito mo e ngaahi poini mālie mo mahuʻinga ai, ʻoku ou fie lave atu ki ai, ka mahalo te u lave atu ki ha poini ʻe ua, ko e tānaki fakakaukau pē ki he talanoa mahuʻinga ʻoku ke fai. Ko e ʻuluaki pē, ʻoku ou mālieʻia ʻi hoʻo hanga ʻo fakamamafaʻi mai. ʻO fakamamafaʻi mai ʻa e moʻoniʻi meʻa ko ia fakahisitōlia. ʻOku ʻi ai e ngaahi motuʻaʻi fakakaukau ʻi he konisitūtone, ko hono fakafōtunga mai pē ia ʻa e ngaahi tefitoʻi fakakaukau mei heʻetau fononga mai ʻi he moʻui ʻa e haʻa mo e kāinga pea mo e kelekele. Pea ʻoku ou tui ʻoku ke hanga ʻo ʻomai ia ke fakamanatu kia kitautolu ʻoku ʻikai ko e meʻa kotoa pē he konisitūtone ko e meʻa naʻe ʻoatu pea mei muli ni. Ka naʻe ʻi ai hono haukafa mo hono haulalava ʻa e ʻū tefitoʻi fakakaukau, hangē ko e fakakaukau ʻo e tauʻatāina. Talu e tuʻu ʻa e fonua ni, ʻa Tonga, pea mo e tauʻi heʻetau fanga kui mo e haʻa tuʻi ke tau tauʻatāina ʻoua te tau pōpula pe te tau nofo ha malumalu ʻo ha haʻa tuʻi muli, pe ko ha kakai muli. ʻA ia ko ʻeku ʻuhinga ki ai hangē ko hoʻo fakatalanoa. ʻOku ʻikai ko ʻetau toki tauʻatāina pē ʻi heʻetau talanoa he konisitūtone. Naʻe haʻu pē ʻi he hisitōlia, naʻe haʻu pē ʻi he moʻui ʻa e haʻa mo e kāinga, ʻa ʻetau fuhu maʻu pē ke ʻoua naʻa tau pōpula ki ha fonua ʻi he taʻu ʻe lauafe. 1000 tupu, naʻe ʻikai pē ke tau pōpula kitautolu pe puleʻi kitautolu ʻe ha fonua. ʻOku ou toe fie tānaki atu pē he fakakaukau mahuʻinga ʻoku ke ʻomai, ko e fakakaukau ko ē ki he kelekele. Talu ʻetau fononga mai mo e ʻi ai ʻa ʻetau founga, ʻi ai ʻetau sisitemi, ʻi ai ʻetau founga mo ʻetau sīpinga ʻi hono levaʻi ʻa e kelekele pe ko e fonua ʻi heʻetau fekauʻaki mo e kelekele ʻi he taʻu ko eni ʻe lauafe naʻa tau puleʻanga tuʻi pea tau puleʻanga hau. ʻIkai ke puleʻi mai kitautolu ʻe ha fonua, tau tauʻatāina ka tau puleʻi e ʻū fonua. Ko e fakaʻilonga ia e fonua hau, fonua tauʻatāina. Pea naʻe ʻi ai ʻetau founga, ko e tala ʻo e tufunga fonua naʻe fai he kau Tangaloa mo e kau Maui, ko e tala e tufunga fonua naʻe fai ʻe Haʻa Loʻau, ko e tala e tufunga fonua naʻe fai ʻe Haʻa Takalaua ki he kelekele. Naʻe ʻikai ko haʻatau toki talanoa kelekele pē, naʻe malu ʻetau kelekele, hangē ko hoʻo fakalea. Ko e ngaahi meʻa naʻe hoko kimuʻa ʻi hotau tala, ʻoku fakafōtunga mai ʻa e niʻihi ʻiate kinautolu, hangē ko e fakatātā ko eni ʻoku ou toe tānaki atu pē Nakisi, ko e tauʻatāina pea mo e kelekele. ʻA ko e poini fakaʻosi ʻe taha ʻo e fakatātā. Naʻe ʻi ai ʻetau founga mo ʻetau faʻunga mo ʻetau ngaahi tala motuʻaʻi ʻuhinga ki he houʻeiki fafine, ʻoku ʻikai ko ha toki meʻa pē naʻe ʻomai ʻe he Human Rights pea mo e United Nations. ʻA ia, naʻe ʻi ai, ko ʻeku poini, naʻe ʻi ai hangē ko ʻetau faʻa tātālanga mo e vavanga ʻi he Loʻau mo ʻetau ngaahi polokalama. Naʻe ʻi ai ʻa ʻetau meʻa kimuʻa, pea toki hake mai e kau misinale, pea mo e ako, pea mo e politiki foʻou ʻa e temokalati, mo e konisitūtone, pea mo e ʻekonōmika foʻou ʻoku tau ʻinasi ai ʻaho ni. Ka te u fakafoki atu toe ta miniti ʻe 10 ʻe Tupou-mo-Lotuma ke toe hoko atu pē ʻo talanoa, he ʻoku kei taimi pē pea ta toki fangatuku ʻanai. Kae mālō, kae tuku atu, mālō. Mālō ʻaupito e Palōfesa Lafitani, ʻoku ou tui ko e hangē ko e tānaki ʻoku ʻomai pea ʻoku ou kiʻi fie toe kiʻi fakahama atu ʻa e kiʻi foʻi kakano ke toe māmangia ange kiʻi fakakaukau ko eni ʻe Pouvalu. Hangē ko e tānaki ʻoku ke ʻomai. Ko e taha e fakakaukau mālie pea ʻoku ou pehē ʻe mahuʻinga ke manatua ʻi hotau fonua ni, pea pehē ki hoʻomou ʻi muli na, ʻa e foʻi ʻulungaanga tokaʻi ko ia ʻe muli e taimi naʻa nau ʻi Tonga ni ai ʻo fatu mo nau tokonia, fai tokonia, tautefito ki hotau tuʻi ʻuluaki, Tāufaʻāhau ʻuluaki, ʻa e fatu ko ia ʻo hotau lao. Ko e kupu ko ē ʻoku ou tui, ʻe Palōfesa Lafitani ʻoku mālie, hangē ko hoʻo fakatalanoa ʻoku tānaki mai. Ko e foʻi tauʻatāina ʻiate ia pē ko e foʻi lea mahuʻinga ia hangē ko e fakakaukau ʻuluaki ko ē hotau konisitūtone. He ʻoku nau hanga leva ʻo fakahū mai e foʻi talite feʻofoʻofani, ʻo nau fai tokonia leva ke tau lalanga pē ʻo feunu ʻetau lao, e foʻi fakalea e meʻa kinautolu ko e lao, ki he fakaʻuhinga e motuʻa ni, ke feunu vā lelei pea mo ʻetau fono. ʻO hāsino mai hangē ko e tānaki ke ʻomai, ʻoku maʻanu hotau tukufakaholo ke ne hanga fakakakano ʻaki ʻa e lao ʻi he konisitūtone. Pea ko e anga ia ʻeku vakai ki he fakakaukau ko ia, he ʻoku mahuʻinga makehe hangē ko e tānaki ke ʻomai, pea u fakatokangaʻi hifo leva he tukutukuʻau mai, tukutukulaumeʻa mai ʻa e lao, heʻene tukuʻau mai he tohi lao, mo hono ngaahi voliume ʻuluaki. Naʻe ngata ia ʻi he 1970, ʻo nau hanga leva ʻo hamusi māmālie e foʻi tauʻatāina ko ia ʻoku ou manatuʻi pē ʻe Palōfesa Lafitani naʻa tau kau ʻi he laka ai ʻi he tauʻatāina ko ia, ʻoku ʻikai ko ha ʻuhinga naʻa tau fakakolonia hangē ko e tānaki ke ʻomai, ka naʻa nau ʻi loto pē ke nau toe siofi ha meʻa ʻoku nau ala tokoni ai, pea nau holomui māmālie leva kae maʻanu mai pē ngaahi fakaʻuhinga ʻoku toetoe mai, ko ʻetau kau ki he sino e Kominiueli ʻo maʻanu mai ai hono ngaahi fakaʻuhinga fakalao ʻoku kei Tonga ni ʻo ngāue ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ka ʻoku ou tui, ʻe Palōfesa Lafitani, ʻoku ʻi ai e kiʻi fakakaukau ʻe taha ʻoku ou tui ʻe mahuʻinga ke tānaki atu ko e ʻuhinga ko e ta kaveinga. Ko e taimi ko ia te u fakalea ʻe Pouvalu, naʻe ʻi ai hotau Fale Alea hangē ko e tātālanga ʻanenai. Pea tau pehē ko Tukunga Tonga, naʻe ʻi ai e Fale Alea he fakaʻuhinga e motuʻa ni. Pea pehē foki ki Tonga. Ko ʻetau talanoa foki eni ʻe Pouvalu hangē ko ʻetau fakatalanoa maʻu pē ke tau kiʻi holomui ki mui he afeʻi taʻu, pea tau foki mai ki he 1875, pea tau foki mai ki he 2021, ke ne hanga ange ʻo tala mai pe ʻoku ta ofiofi ʻi ha motuʻaʻi ʻuhinga pe ʻoku ta mamaʻo. Pea mahino kia kitautolu naʻe ʻi ai foki e Fale Alea he ʻuhinga e motuʻa ni ko e anga ia e talafono he ʻaho ko ia ko Tali ki Tonga, pea mo Loto Tonga. Pea ʻunu atu leva ki he fakakaukau ko ē ʻo e taimi ko ē ko e Fale Alea he anga e fakaʻuhinga e motuʻa ni, te u pehē ko ʻAhau, taimi naʻe ʻaofia e Hau ko ʻAhoʻeitu he hifo ko ia ʻa ʻEitumātupuʻa ʻi hotau tala tukufakaholo. Pea ʻaofia foki he Tuʻi Loloko, ko Tuʻi ʻAmanave, Tuʻi Matahau, Tuʻi Folaha. Ko e ʻuhinga ʻeku fakatalanoa fakakaukau ko ia ʻe Pouvalu, he ʻoku tala mai foki ʻe Talafale ia, ʻoku kei nofo ʻaki ʻi he Tuʻi ʻAmanave pea mo Talafale he ʻaho ni, meia Tukuiʻaulahi pea mo Tuʻi Pelehake ʻa e foʻi Falefā ko ia ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻA ia ko ʻetau tonu ʻe ta toki kupukupu ai, ʻe Palōfesa Lafitani, heʻeta hokohoko atu he ngaahi mālie ʻa e fakasino ko eni e fakavaʻe ʻoku ta fakaʻuhinga ai. Naʻe hanga ʻe Tāufaʻāhau ʻo fakamānava he 1875 e ngaahi faʻunga loloto ko eni mo tukufakaholo ko eni, ke na feunu vālelei hangē ko ʻeta kaveinga pea mo e lao. Ko e foʻi tufunga ko ia ʻe Palōfesa Lafitani ʻoku ou ʻuhinga ai ko ē, ʻi he fakalea ko ē ʻa e kupu ke ʻuhingaʻi ʻa e lea ʻi he fakalea ia e lao tuku kehe ʻeta kaveinga. ʻOku toe hā mai leva fakatātā ʻe Palōfesa Lafitani, ka tau ka fehuʻi ki heʻeta talanoa ko eni naʻe ʻi ai hotau Fale Alea. Naʻe ʻetau konisitūtone hangē ko e kava, ko e kilia mei Faimata ʻoku ke faʻa talanoa ki ai. Ko ʻetau fonofono kava hono tukutuku laumea ʻe Loʻau ʻe taumafa kava, te tau lava fakalea ia. Ko e hangē ia ha fono kava ka fua kava ka ʻoku ʻi he ʻaho ni ko e lao mo e konisitūtone. ʻO hāsino mai fakatātā ʻe Pouvalu, tau pehē ko e kupu 21 ko e konisitūtone ʻoku tala mai ai, ke ha foʻi lea ke ke fakamaau ʻaki hono ʻuhinga moʻoni ʻo e lea fakatonga. ʻA ia ʻoku tala mai ka ke ka fefusiaki hoʻo fakaʻuhinga ʻi ha ngaahi kupukupu ʻo e konisitūtone, he māʻolunga ange foki mahino kiate kitautolu ʻa e konisitūtone ʻi he lao kotokotoa pē. ʻOku tala mai ke ke aofangatuku ki he motuʻaʻi lea ko e lea fakatonga. ʻUhingaʻi fakatonga ke ne hanga ʻo fakasino mai ke aofangatuku ki ai ʻetau fakamaauʻanga pea ko e fakakaukau angamaheni pē ia ʻe Palōfesa Lafitani ka ʻoku ou kiʻi laveʻi atu ki ai e mahuʻinga makehe ko ia ke tonu fakapatonu e ʻuhinga holomui ki mui ha feitaʻu ko e anga ia ʻetau fakasino ʻo feunu ʻi loto he foʻi pangai ko ia ka tau lava fakaofiofi atu ke fakapatonu ʻo ʻoua te tau mamaʻo mei he ngaahi fakaʻuhinga mālie mo makatuliki mahuʻinga ko ia Pouvalu. Fakatātā hangē leva ko e kupu 34. ʻE ʻikai mafai lahi ʻaki ha lao hangē ko ia naʻa ta talanoa ki ai ki he konisitūtone. Pea ʻi heʻene fakasino pehē ʻe Palōfesa Lafitani ʻoku hāsino mai leva hangē ko e kupu 32. Talanoa ia ki he haʻa tuʻi. ʻO hāsino leva ai hotau haʻa ʻene kei mānava mai hangē ko ʻeta talanoa ʻanenai. Neongo ʻoku pehē ʻe he niʻihi ʻoku ʻikai ke hāsino mai e haʻa ʻoku kei maʻanu. ʻI he kupu 32 ʻoku tala mai hangatonu ʻe Pouvalu, ko e haʻa tuʻi ʻo e fonua. Pea ʻi he kupu 44, ʻoku fakanofonofo mai ai e ngaahi hingoa fakaʻapaʻapa pea mo e hingoa tukufakaholo ʻo e houʻeiki maʻu tofiʻa. Ko e ngaahi fakakaukau ia ʻe Palōfesa Lafitani ʻoku ou pehē he motuʻa ni hangē ko ʻetau tālanga angamaheni ki ai. Ka ʻi ai ha fakafofonga tautefito hangē ko e fakalea ʻoku ta tālangaʻi ʻi he teu fili ko eni ko e fakamaau e motuʻa ni. ʻOku kei tuʻukimuʻa pē ʻa e ongoʻi he fonua ni mo hotau kāinga mo e haʻa ʻiate ia pē, neongo ko e ngaahi fakaʻuhinga ʻoku kehekehe, ko fē ʻa e mafai te ne matuaʻi ʻa e pule lelei mo taliui ki he kakai. Ngaahi fakaʻuhinga kātoa ko ia hangē ko e fakalea ʻoku ta tātālangaʻi. Ka ʻoku fakasino he fakamaau e motuʻa ni ʻa e kupu tolu ko ia e fakaʻuhinga fakafonua e konisitūtone, ʻa e mafai ki he tukufakaholo mo e kelekele, mo hono tukufakaholo mei hotau tuʻi mo e houʻeiki mo e fonua, he ʻoku tau fakapatonu ai ʻe Palōfesa Lafitani ʻoku tau tālanga lahi ki ai, ʻo tau tukufakaholo ai ʻi hotau kelekele, pea ko e fakasino ʻe taha e fakaʻuhinga e motuʻa ni, ʻoku tau tatau ai mo e ngaahi faʻunga maʻongoʻonga ange e fonua ni he fakaʻosinga e ʻaho, pea toki konga fonua ʻe Pouvalu, ʻikai ke hangē ko muli na mou taukei pē ʻoku te fekamaaki ke lī hono ngaahi ngia, ko Tonga ni ko ʻene maʻu pē fonua he tuʻutuʻuni e konisitūtone hangē ko e tānaki ke fai mai ʻe Palōfesa Lafitani. Ke ui ia ke toki konga fonua pe ko e hā e kiʻi fakahekeheke ʻoku tuʻu ai, ko ʻete meʻa ia ke te malu ai mo te tauʻatāina ai. Pea mo te pōlepole ai hono ngaahi fatongia, taufutonga motuʻa, hono haʻa tuʻi mo e houʻeiki mo siʻono kakai, ko e nofo ʻa kāinga, he tau hama mei he tuʻi mo e houʻeiki. Ko e mālie ko ia ʻe Pouvalu ʻoku ou tui e anga ko e fakaʻuhinga. Mālie ia mo pē motuʻa ni pea ʻoku ou tui ke aofangatuku ʻe Pouvalu ko e tataʻivā, ke aofangatuku e motuʻa ni ʻoku kei mahuʻinga makehe ʻa e konga fonua pe ko e lao kelekele, ʻe ʻikai ngata ai ko e mafai pule ʻi loto ʻiate ia pē ʻa eni ʻoku tau kau he kupu hono tolu, ʻa e kupu hono ua ko Fale Alea, pea pehē ki he fakamaauʻanga, pea pehē ki he fakataha tokoni mo e kapineti he kupu ʻuluaki ka ko eni ʻoku tau teu fili, ʻa e kupu ua he Fale Alea e kau fakafofonga, Ka ʻi he fakamaau ʻa e motuʻa ni ʻoku fiemaʻu hangatonu ʻi he fonua mo e haʻa ʻiate ia pē mo e nofo ʻa e kāinga. Ke malu e faʻunga ʻuluaki ko e konga fonua mo hoto konga fonua. Pea hama mai ai ko e Tonga kitaua ʻo hangē ko e tau fakalea foki Pouvalu. Ko hai kitaua ko e tali ko e Tonga. ʻOku fisi ki tuʻa pē maʻu pē mo fisifisimuʻa maʻu pē. ʻA e tala mai ko hota maluʻanga ia mo ta pōlepole ai. Neongo e ngaahi fakaʻuhinga kātoa ʻe Palōfesa Lafitani ka ta toe ʻunu mai ʻo huluʻi hangatonu e konisitūtone ʻiate ia pē mo hono ngaahi fakaʻuhinga lea. ʻOku tala mai hangatonu pē ia ʻoku na vakavakaō ʻo vālelei mo e ngaahi motuʻaʻi ʻuhinga ʻoku fenāpasi mo hotau lao mo hotau konisitūtone, pea ʻoku ta kei malu ai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ko e tui Pouvalu ko e anga ia e fakakakano mo e fakasino ʻa e teuaki fili, ʻoku ou tui ko e fanga kiʻi kupukupu ki ai ka ko e ʻuhinga ko e taaʻi vā te u kiʻi foki atu ai ʻe Pouvalu ka toki fakakakato. Mālō. Mālō ʻaupito Tupou-mo-Lotuma, pea kuo ta fai mai eni ki he fakaʻosinga ʻeta polokalama, ki heʻeta taimi, pea ʻoku ou tui ko e ngaahi meʻa ko ia ʻoku ke vahevahe mai, ʻoku mahuʻinga, pea moʻoni, pea ʻoku fakatupu fakakaukau, pea kau lelei ʻaupito ia ki heʻetau vavanga mo ʻetau tātālanga ki he konisitūtone mo e lao. Ka ko e ʻuhinga ko ʻeta taaʻi vā, ʻoku ou fakamālō lahi ʻaupito kiate koe ʻi he teuteu lahi, ʻikai ke u toe tānaki atu ha meʻa, pea mo e fokotuʻutuʻu mai ʻa e polokalama mahuʻinga ko eni pea mālie, pea ʻoku fekauʻaki patonu ia pea mo e ʻamanaki ke fai ʻetau fili ʻi he Tuʻapulelulu, pea ko hoʻo ʻomai hangatonu mei hoʻo vakai mei Tonga, mo hoʻo siofi ʻaki ʻa e ngaahi tuʻu, ʻa e ʻū fakakaukau mo e ʻū motuʻaʻi ʻuhinga, ʻuhinga mo e motuʻaʻi ʻuhinga ʻi he lao mo e konisitūtone, mo ʻene fekauʻaki mo e motuʻaʻi ʻuhinga, mo e ʻuhinga ʻi he tala e fonua, mo e ngaahi nofo ʻa e haʻa mo e kāinga ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Pea mo e anga e feliuliuaki ʻa e ʻū vakai ʻa e kakai hena. Ka te u ʻoatu ʻa e faingamālie fakaʻosi ko eni ke ke tānaki mai pea mo ke aofangatuku mai ʻeta polokalama pea te ta tatau ai. Mālō. Mālō ʻaupito ʻe Pouvalu, ʻoku ou tui ko e kupu nima foki eni pe ono ʻapē, ʻe mahuʻinga hangē ko e tānaki ʻoku ke fai mai, ko e fakaʻosinga e ʻaho, ʻe Palōfesa Lafitani, fakaʻuhinga motuʻa ni, tau kei Tonga pē. Ko e taha ia e kaveinga ʻoku ou fakatokangaʻi ʻoku tau makehe ai, kehe ange e talanoa angamaheni ʻoku tau pōlepole ai he ʻaho naʻa tau hanga ai ʻo matuaʻi ʻa Moana. Ko kitautolu ʻe Pouvalu ʻoku ou tui ʻoku tau malu he ko e nofo pē ʻa kāinga. Ko e ngaahi fetōʻaki fakaeʻuhinga hangē ko ʻeta kaveinga. Ko e ʻunu pē ʻa e tangata mo e fefine ʻo ofi ʻaupito ki he ngaahi fakavaʻe naʻe faliki ʻaki e ngaahi fakakaukau mahuʻinga ko ia, ʻoku te vālelei kita mo e ono ʻaho. Pea ko e anga ia ʻe Palōfesa Lafitani e fakaʻamu e motuʻa ni he kaveinga ko eni ʻoku ta kiʻi hala pālavi ai mei heʻeta fononga mai ko ia ʻi hono vakaiʻi ʻa e anga ʻetau tukuʻau mai, ʻo ta foki hangatonu hifo ki he teu ko ia ʻo e fili ʻo e kau fakafofonga ki he Fale Alea ʻo e fonua. Pea ʻoku ou tui te u tatau atu ʻaki ʻe Pouvalu e ngaahi mālieʻia e motuʻa ni he ngaahi fuakava ko ia hotau kau fakafofonga. Taimi ko ē ʻoku nau ʻi loto ai pea ʻoku tau maheni mo ia pea ʻoku hanga ʻe he kupu ko ia ʻo e 83 e konisitūtone ʻo ne tala mai ʻa e ngaahi fuakava. ʻOku ou ʻuhinga Pouvalu ke ta aofangatuku ʻaki ʻi heʻeta motuʻaʻi kaveinga. Ko e ʻosi ko ē ʻete fuakava ko ia he ʻao ʻo e ʻOtua, ke te tauhi ki he moʻoni ki heʻene ʻAfio ko Tāufaʻāhau, ko e tuʻi totonu ʻo Tonga. Pea te u tauhi māʻoniʻoni mo haohaoa ʻa e konisitūtone pea mo e puleʻanga ʻo Tonga. Ko e fakapapau ko eni ʻe Pouvalu he anga e fakamaau ʻa e motuʻa ni, fakaʻuhinga fakahangatonu mei heʻeta kaveinga. ʻOku ʻosi ia pea fili e kau fakafofonga pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi. Ka ʻoku te ʻosi pē ko ē ʻo ʻete lava ki loto, ko e kupu 83 he fakamaau ʻa e motuʻa ni te u hanga ʻo aofangatuku ʻaki ʻa e fakatātā mahino ʻoku mamaʻo ʻa e talanoa ia ʻoku meimei lahi fakahoko ʻi loto he Fale Alea, mei heʻete tukupā ko eni naʻa te fuakava ʻaki. He ʻoku hangē ko ʻeta fakalea ʻanenai, kapau te te matuaʻi ʻa e ngaahi kupukupu mahuʻinga ko eni pea ʻoku angamaheni mo e fonua, te te hanga ʻo hiki e faʻunga e fonua, ʻo makatuliki ai ke maʻu ai hotau mālohinga, ka tau fehangahangai ai mo e ngaahi pole lalahi ʻo e ʻaho ni, hangē ko ia ko e faitoʻo konatapu, ko e ngaahi movetevete ʻa e anga ʻetau nofo he ngaahi tuʻunga fale, mo e ngaahi pole kāfakafa he ʻaho ni, ʻe Palōfesa Lafitani, fakaʻuhinga motuʻa ni ke ta tatau ʻaki, ka tau kapiki pe unga, makatuʻunga mahuʻinga mo mahinoʻi ange. Hangē ko ʻeta kaveinga ke tau hanga ʻo matuaʻi ʻa e motuʻaʻi ʻuhinga, ʻoku malu pē ʻa Tonga. Pea malu pē nofo ʻa kāinga, pea malu e kalia ʻo e haʻa ke ne fakafononga ʻa e kiʻi fonua ni. Pouvalu, neongo e kehekehe fakaʻuhinga he politikale, ka ki he motuʻa ni, ʻi he vahevahe tolu ko eni tautefito ʻoku unga ki he tauʻatāina, ʻisa, faʻunga ʻo e fonua, faʻunga mafai pule, pea pehē ki he faʻunga ʻo e fonua mo e anga hono tukufakaholo kelekele, ʻoku kei fanāfotu pē mo fakatuputupulangi ʻa e kaveinga ko ia ʻo mahuʻinga makehe ki he fonua, mahuʻinga kiate kinautolu mo nau nofo ʻo siofi ange ʻo ʻalu e ʻaho ʻo toe maʻalaʻala ange, pea mo māmangia ange ʻa e malu pē hotau fonua ni mo hono lao, mo hono tuʻutuʻuni, mo hono fono, ke kei ui ai mo ta kei pōlepole ai ko Tonga kitaua. ʻOku ou tui Pouvalu, ko e ngaahi fakamāʻopoʻopo, kau foki atu ai ko e tatai vā. Mālō Palōfesa Lafitani. Mālō ʻaupito Tupou-mo-Lotuma. Pea ʻoku ou tui ko e fakamāʻopoʻopo ko ia ʻoku feʻunga ʻānoa pē ia ke ne hanga ʻo haukafa mo haulalava ʻa e talanoa mo e felingiʻaki mahuʻinga kuo ta fai. Pea toki fai hono toe fakaʻosi ʻaupito ʻe he houʻeiki mo hotau kāinga ʻoku nau meʻa mai mei he ngaahi tapa kehekehe pē. Ka ʻoku ou ʻoatu ai ʻa e fakamālō lahi kiate koe ʻi he lava ʻo tuku taimi pea mo hono fakahoko ʻetau polokalama. Fakafiefia ʻaupito, fakafiefia ʻaupito ʻa e ngaahi vavanga mo e ngaahi tātālanga mo e felingiʻaki fakakaukau kuo ke ʻomi ki he kaveinga ko ia ʻi he efiafi ni, ko e tātālanga lepa Loʻau, ko e ʻuhingaʻi e motuʻaʻi ʻuhinga, ko hono ʻomi ʻo huluʻaki ʻa e teu fili Fale Alea. ʻIa ʻoku ou ʻoatu ai ʻa e ʻofa lahi kiate koe mo Maʻata mo e fāmili ʻi he fai fatongia hena, ka te ta tatau ai kae toki tuki hota efe. Fakamālō atu ki he houʻeiki mo e kāinga kuo mou meʻa mai, pea te mou meʻa mai ki he polokalama ni. Moutolu kotoa pē kuo mou ʻomai hoʻomou fakakaukau, te mau feinga ke tali atu e ngaahi fakakaukau ai, fiemaʻu ke tali atu ʻi he uike ni, ke ʻoatu pē ke mou fiemālie pē ki ai. Ka ʻoku ou fakamālō lahi atu hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā, ʻofa lahi atu.